Candoma ambia basi nan barado dalam api, jika dituruikan hati apa nan tak jadi. Adia nan denai cinta lah bainai di jarinya, apa kok denai badoso jika jatuh cinta. Taraga denai nantaku yo maambianyo siang jo malam adi atabayang sayangnya urang nan punya. Adia nan denai cinta lah nyato urang nan punya, barulah denai picayo memang cinta buta. Taragaku di para urang denai nantaku yo maambianyo siang jo malam adi atabayang sayangnya adi urang nan punya, sayangnya adi urang nan punya. Iya minta tepuk tangan segitu